O le moliaga foi lea o le fasi o tagata o le tusitala, moliaga Papalii lea Sia Figiel. O lo o toe ena pea e Papalii moliaga e 5 a leoleo e faasaga ia te ia. Sa finauina e le afioga ia Unasa Iuni Sapolu, o lo o tulai mo Papalii i le aafiaga o lona mafaufau. Hello, is that true? Or faatoa faapipii atu nei ina ia aua ai ne i ai se moliaga ina ia faasao ia te ia. O moliaga nei o lo o molia ai. Moliaga muamua o le fasi o tagata faamoemoeina. Moliaga lona lua o le fasi o tagata pa'ivalea. O le tolu o le umia o se auupega matautia lea na faamatalaina e leoleo o se sao. Le moliaga lona lua faamolemole. Pa'ivalea? Fasi o tagata pa'ivalea. Moliaga lona tolu o le umia o se auupega matautia lea na faamatalaina e leoleo o se samala sa faaaogaina. Moliaga lona fa o se agaese sa faatino ai sauaga. Moliaga lona lima o le fāoolima ma nu'a tugā. Ia manatua foi la Tuilaepa, o moliaga ia na process e leoleo i le amataga ina ua fai suesuega ma maua ai le samala maua ma le agaese. A le pe na ua tau matau atu ea le amataga po o le afa o lenei tausaga, ua faapea mai, ua savavali i le thin air le samala ma le agaese. Matautia nei mea. Ia lea la ua atofaina o Fepuari le tausaga fou, o le a toe laulauina ai lenei mataupu i totonu o le faamasinoga. Ia, o lea ua tau faalogologo atu pe ua faifaiaga ua leai se agaifi ma se ma se samala. Ia, o le isi suesuega na le sa, le isi foi mention nga le sa valaauina se taimi o le amataga o le tausaga lenei, le na faapea mai ai, ua leai se faamaoniaga ua le iloa po o fea o i ai le naifi po o le samala. Na fesili lea o le fesiligia, manatua i totonu o le Matagaluega a Leoleo, o auupega nei po o mea na maua as evidence na faatupu ai se faalavelave. E le mafai na fai vae o nei mea. Vagana ua i ai le tagata ua na aveesea. A o te talitonu foi, o mea e loka ai mea nei mo auupega o faaaogaina as evidence, e na o Komesina ma i latou maualuga i ai ki o ituaiga mea nei. Afai la o lea e tinai e tamaitai moliaga, o le ala le se tatou vaai faale-mafaufau i ai? Manatua foi le amataga ina ua fesiligia le tinā, tausiga e ia na tupu le faalavelave a. Ae alu ai alu ai ina ua tulai leoleo, ua tulai ia ia loia. Lea ua maua loa la le mea lea ua le ua foi ua diagnose faapea she's insane, mentally insane. Ia. Ia, le lau faatali lea ua tuu le ruling a le foi, a le faamasinoga ia Fepuari. Fepuari tausaga fou. Te le iloa po o fea mea oso mai le vaega na o le fasi o tagata pa'ivalea. Tailo ia te oe. Moliaga ia, moliaga ia e lima lea faapea na tolaulauina i totonu o le faamasinoga.